Всем здравствуйте, меня зовут Константинов Виктор Викторович, я являюсь председателем комиссии по предпринимательству и туризму. Пригласил в гости к нам на круглый стол Нюргаяну Юрьевну Замочкову, заместителя постоянной комиссии по предпринимательству и туризму, народный депутат Ил Түмэн. Күннэн. А то бу мин бүгүн били туох народный депутат курдук бастакытын Хаҥалас улууһугар бу маннык мунньахха кэллим. Аха бу залга мин оҕолон били как раз там лидер молодежи города Покровска тем, онно манна олорор тем это было сколько лет назад? Ну, 25 лет назад точно была, ди Покровскайга Антон. Ол иһин били долгутуулаах аҕыс, онно били наһаа үчүгэйдик бары аһаҕас баайдык олорон кэпсэттибит, бу би улууспутугар биллэр предпринимателлэр кэлэн бэйэлэрин кыһалҕаларын, баҕа санааларын эппиттэрэ үчүгэй баҕайы, онно былаана ол ол били проблемаларын биһи барытын били мин бэйэм Хаҥаластан төрүттээх буоламмын ити кыһалҕаларын барытын билэбин, ол иһин уопсай бары бииргэ үлэлэһиэхпит диэн эрэнэбин. Ону бу биһи соглашение түһэристибит дии, мына үчүгэйэ диэн бу биһиги саҥа дьоннор партия дии, бу Виктор манна Хаҥалас улууһугар председатель комитета по предпринимательству буоллаҕына улуус киэнигэр биһи холобур Ил Түмэҥҥэ оннук эмиэ ити предпринимательство комитетын салайабыт уонна оннук же Госдумаҕа новые люди партия эмиэ председательствует ити комитетка ол иһин балаана били ханнык эмэ кыһалхалар именно урбаанньыктар кыһалхалара би сразу Ил Түмэн депутаттарыгар таххан сөп бу Виктор нөҥүө онтун оннук же түргэнник бу биһиэхэ Госдумаҕа таххан сөп онно иһин төһө кыалларынан түргэнник баһаарыллыа уонна аһаҕастык кэпсэтиллиэ диэммин эрэнэбин.